wyt ti'n gallu cyflwyno dy hun os gweld yn dda a dy rôl yn y sioe ie? Ie. Enw fi yw Eleri a fi yw'r actor. Fi actually heb wneud theatr yn flynyddoedd a nes i ddarllen sgript a o'n i'n obsessed. Like, fi heb darllen sgript mor doniol a original yn ages. Ar ôl i fi benni darllen fe, o'n i fel fi angen neud hwn. Fi teimlo actually mae hwn yn sgwrs really pwysig a bydd rhaid i fi cael y sgwrs ma da bachgen bach fi cyn bo hir, so bydd e'n neis cael yr ymarfer mewn nawr. So, fi'n really nervous, Ond na, fi'n really edrych mlaen bydd y gwahanol i wneud. Be ni'n sôn am beth mae'r project ma'n biti, mae fe'n obviously really, mae'n lot o bethau really sensitive ynddo fe. Fi yn teimlo yn eitha nervous, ond fi yn edrych mlaen neud yw siarad a cwrdd o'r pobl ifanc, a fi jyst eisiau neud yn siŵr bod fi'n neud yn iawn, chi'n gwybod. A chi di gweud bach am y sioe heb roi gormod i ffôn os? Mae fe'n sioe am... oh gosh, beth yw'r Cymraeg consent? Cut this bit. Mae fe'n sioe am cydsynio, consent. A mae fe am 2 person gwahanol sydd wedi cael 2 profiad hollol gwahanol. A dyna gyd fi sy'n dweud. Ni'n sôn amdano pethau eitha drwm, eitha intense, ond mae fe'n really doniol, a mae fe'n really, mae fe'n light-hearted, a fi'n just teimlo fel, mae fe'n play wicked, fi'n dwlu yno fe. Fi'n dwlu darllen y sgript. Pob tro fi'n darllen e, fi'n dweud rhywbeth gwahanol, rhywbeth newydd. So mae fe'n neis ar hyn o bryd, heb y stress o actually gorfod perfformio fe. Mae fe'n neis ar darllen e. Fi'n really edrych mlaen mynd i'r theatr pob bore, a gallu siarad i'r director a just taflu syniadau yn beth fi'n really edrych mlaen i'r hynna. Mae fe'n gret just darllen fe, ond tan ti sefyll lan actually dechrau perfformio fe, trio bethau gwahanol. A hefyd just teithio rhwng Cymru a cwrdd â pobl ifanc. Pob tro fi'n cwrdd â pobl ifanc, fi'n teimlo fel, actually mae'r byd yn mynd i bod yn okay. Fi'n teimlo fel maen nhw'n really in charge a diddorol, a fi'n really edrych lan dysgu wrthyn nhw. Mwyn rhywbeth.